Hello, muntina um ka ngailut ka nam mite ho jouse. Tunin jong Golui Muchi YouTube channel hin ve jinga, hin ngailu jing ho jouse amasapen in ka ngailutna le ka jana salam ka hin pe masan ahi. Tuni ipu ipau hi lungset umtah, ahilouleh ngailut umtah achesa hinkho hi Pathen lama, chukit in lasem lama hatah a ana kipe, tuchan geiya hi alasem ho hi hing jinga Christian chate khat hina jal a hitobang ama la hi kisa jing chu ahin. Tunia ama hi aga kiholdoh a, a in tah a kimupi ahin. Hichun tunia jong chi phat chomcha kahung kihoulimna dinga hin, apana pana chaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei masan ahi. Tuhin ama hin changvel kiphonna hin nei intin, cheu tengle ama hi koi ham, ipi ham, ti chu cha le nao ijat nei ham, ahilouleh hoilai muna chu an khosa a, an khocheng a, tu le tua hoilai um ham ti na hepa. Hiche jouse chu tunia hi Golui Muchi in na. Nang chungchang thu phatah a nangman nahin sei ding, hiche chu ave ho jousen ahet ding ahile. O, ama hi ti chu ana het ding hin tin na. Hichu nangma chu namin ahin, nachenna, insung dinmun abonchan hin sei in lang na. Hile chun kipa um inte o. Kei hi, kamin hi ahile, Gomlam kiti hi kapu chu Jamgom ana hi chu. Jamgom, Gomlam kana hi chu. Mi jousen, iti dan a, mi min toh kilou hi, najol jong khat cha um e, ti ba. Jol bei kahi vang Pathen toh kakijol e. Acha. Ta chu. Kapen kum hi ahile, 1942, August 25 a peng kahi, kapen kum. Chule, kei hi, 1964 a chu, kaloinu Hatvei toh dan thenga kana kichen lhon. Ya. Chule, kachate chu ahile, sagi hiuva, numei thum le pasal li kana nei a. Nite vang chu agollhan deh deh a chu ana um tai uva. Tahi, thum li hing kim lai uva. Chule Pathen na katoh patna chu ahile, 1966 kum a hi, nungah gollhang lamkai a president a, BYF president a hin pansah uva kona chu, Sunday school lam jong chapang ho eilamkaisah uva, chubana chu kahung kaitou, kahung kaitou tou, pilhing langa jong hin lahlut kit uva, pilhing a jong mihil a kahung pan a, Sunday school mihil a kahung pan. Chubana, ahile kei chu, kan khosunga chu Pathen natoh tilou chu adang chu service bol jong ana kihilou, lekha them jong ana kihilou. Ahivanga Pathen lhagao in eihin manchah a. La lam ma hi eihin manchah a. 1975 kum a Pastor Seikhojang in Gospel Melody ahin pu a chu, kei jong hung tem a, mi nga, mi gup, mi jat ham khat. Ahung temna a chu kei jong kahung pan a. Nang, tonic solfa jong nathem in, staff notation jong nathem in, chule la bol dan jong nathem in, song leader in la napan ding ahi, ata, song leader a kapan a. Ata chu kahung um phei phei. Ya. Le na hepa, chu nangma kiphonna hin tin na. Achu Pathen na nahin toh a, chukit tin le Pathen in nalungthim natha amanchah a, la ngaitah tah nahin semdoh ti hi, tua kihe ahin na. Hichu ipi la la ham ti chu ana kihe poi. Tuhin kin, abana hin na, kin thudoh khat hin nei inge kating. La hi na, ijat nasemdoh ham na, ti chu hin sei le chun kipa. La kasem vang hi, la bu Gospel Melody, la bu a jong khu tamjo um a na, kisei jou pon tin. Alhangpi a kasei dinga chu, la bu a umlou jong tampi um a. Tulai, khat, 100 200 alhin lou jongle. 100 le 200 kikah lah vang chu, thu ve ta. Ka la bol ho hi. Henge, kipa me na hepa, Pathen in nahin manchah na. Tunia hi nang la ho hi, houbung la hi in, na deilhen a dang dang mun dang dang a hi kisa jing hi in na, hicho chu, jo len sei na hi tin na. Tunia i pau hi, Golui Muchi a kona, i seidoh nom u chu ipi ham iti ahile. I pau hi, phat sot a hi, Pathen na natoh a, Pathen in ana manchah la ana sem a, tuchan geiya hi, houbung hihen, Christmas hi jeng jongle hin, ama la ho isah jing u hiuvin. Hichun tunia ama hi khohtah in kakihol doh a, aumna hi, vangset um lheh jengin, ipi ham, ana nomsa hile chun ilungnom ding ahi na hepa na. Ahijongle Pathen in damna napen na kipa me na. Tuin abana hin, thudoh khat kanei nom kit in ong. Chu hile, la nahin sem la hi na, min angaisang pen hi ipi ham ti hi nahet. Min ana ngaisang pen vang hi, vakhu bang leng thei leng ti hi, ana ngaisang tho chu ipi jeh ham vang chu ka Pathen natoh jong di a. Vakhu bang leng thei leng ti hi, min ha ngaisang pen chu, cha kona hi, min in ha het. Ahi chu, ka chapa, ka pa hung thi le, ka chapa hung thi le. Ka lunghel behseh in tin, la ka sut, poetry ka sut le ka thip lou vang a. Ka sut le kilungna chim thei lou. Lungmonna di hi Pathen tilou ha dang aum poi kati a. Pathen, van gam ngaina lang. Pathen mite toh kimutona dinga vakhu bang ka leng thei leng, ka leng tange, ti khu na. Ti khu kan bol ta chu ka lung hung mong doh. Lungmonna nasatah kan nei. Mi ho jong hin i, mun tina hi sah sah uva, i kipapi tho u. A thusim chu ka sei a. Ahile na hepa, hiche chu vakhu bangin nati pa chu chomcha khat hin sa tong na, nahet kham kham chu hin sa na. Verse khat le chorus. Henge, hin sa, hin sa. Jong phalou hi jong. Vakhu bang leng thei leng, ga leng tange chu gam a, le jago ngaite ho toh. Chu muna chun lengkhom tang kate. Leiset a kikhenpi sa, i ngailut gol ngaite ho chu, eijap jing ngoiloi gal a. Gam nom hoi tah a lengkhom ding kati. Hello, mina hepa. Tuchan geiya kum, anjo a kum ansei a chu kum 85 ti ho vel nahin nei tan na. Tuchan geiya hitabanga la nasah thei pa hi Pathen in vang namangcha mo ti kamu in na. Pathen in thangvah in ahi o. Ahile tuhin kipa min hichan geiya, kum 85 ho chan geiya hi, Pathen in tuchan geiya hi nala sem ho jong, verse khat, chorus khat nasah sei thei pa hi na. Ti man tam hi o. Ahile tuhin abanin khat nahin dong kit leng na. Hiche tua vakhu bangin leng thei leng ti hi na. Number ijat ham, nahet thei am? Ai khat. La thah mo a jong um a, number ka chin thei lou pi, la thah mo um ve ta. Henge, henge, henge. La thah mo a. La thah mo a um na. Kikhum masa lou hi ta. Hiche chu, tua, i pau ven ahin sei, amin a kona hi a number kei jong kahe poi, amin hi i hol vai le, vakhu bangin leng thei hi leng ti chu, i hol vai le number hung leng doh chat di ti. Hiche la chu, ka koma hung to i pau ven hin ana sem ahi, ti pa chu. Hiche Golui Muchi a kona chu na, i seidoh nom u chu hin tin. Chule hiche tua hi la nahin sem la hin na. La sem, la nahin sem a hi, anjo a thusim chomcha nahin sei in na. Ipi la khu nasem ma khu, nalungthim a hi na. Pathen toh nakinai na um am, ahilou ipi nagel doh am ti, a thusim khat hin sei ti mo o. Pathen toh kinaina vang chu kanei chu Pathen in na, eihin malsom. La, chunglam a kona ahilou le, lhagao a kona, la cheng ho jong hi, kai ho jong, acheng ho jong hi. Hung suh, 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 cham, cham a hung suh. Ajeh chu, i ngaito lou vang chu le, suh lou ja. Ka lunghel ni, ka kipa ni, jong le. Pathen kom ka nai a, Pathen henga ka tao a, kei le. Kaloite toh kasah ding jong. La jat chom, jat chom. Hung umdoh intin chu chu kasutdoh a. Olhinga jong kasem paipai a. Solfa ima ana ki, stamp notation ima ana kihet jeh a chu kabol paipai a. Hita chu taola bou ahi. Gospel houbung la jong hin um intin la thah bou jong um soso ve. Min kisei phante eiti jeh a chu kamin jong hap hih un kati chu. Houbung la jong hin kamin kakoisah lou. La thah bou jong kamin kakoisah lou. La thah bou jong hin jat ham khat un ding. Houbung la jong hin jat ham khat un ding. Mi, jem tile kei, mi mo, mi lhasam hi. Upa Gomlam bol chu kiti le min eive se khat. Ahilou le einoise khat chun jong le sah nom mo ante kati. Kamin jong kakoisah lou chu. Henge hepa na, tua nahin seipa chu ipi ham tile, mihem ilungthim a kona thil hung doh ho hi, igel ti ngai le hin, tua ipa in ahin sei chu, ama kona kiletsahna lungthim mong mong aumpoi ti hi imu uvin na. Hia chu Christa toh kinaina la hing tamtah ho hi, asem ho ivet nai le, lungset um tahtah hinkho amang ji pau hi. Tunia jong, inam vangse hiuvam tile chun kisei val lou ding ahin. Hiche YouTube channel ana ve ho jousen Pu Gomlam hi, achenna, aumna hi ivet ti ngai le hin, Pathen la ahin semdoh ho toh ahin, imeh beh a ivet kah ti ngai le hin, akilom mo e ti kasei nom in ahi, hiche hi. Tuni hin, Golui Muchin jong, pi ding macha kinei poi hijongle, phat chomcha jongle kihou hite tia chu kahung in na hepa. Nikhat teng le kinumu to kit. Tuna bana hin hiche kit le na hepa. Hiche la nahin sem la hin na. Tua Christmas la um am? Christmas la jong chu, ijat ham khat um a chu. Khat pen sang. Inso, inso. O Bethlehem lhanghoi, kalhan pupina, Juda khopi lah a, aneo pen ahipoi. Kamite ching ding chu, hung pengdoh ding ahi. Tin themgao, kasei a ko, tunin aguilhung tai. O hung lem cheh un lhandampu Pakai. Van mitheng ten jong kipa la asa uvin. Van le lei agom soh tai, lhandampu Pakai chu. Hi vahchoina la kisa chim talou ding. Ita jong vahchoi la kisa chim talou ding ti chu nai kit ni. Henge, ipa dinmun hi vetna, ala semdoh ho hi vet ti ngai le. Inam sunga, adih din tahsan chate a dinga hi thil chom chom, lam chom chom a nam jongle. Tunia Pathen toh kinaina thei u, Pathen ithangvahna la ho hi, ipa uvin asemdoh ho hi, kangaito ahile, kalungthim ana ji in na hepa. Ahijongle, nangma hi iham tin, himona tabang nei jongle chun, tuna nala sem ho vang mang lou ding ahitai. Pathen gam hung lhun tah a hi, hiche la hi mang talou ding na. Hiche pa vang hi Pathen in natoh lentah khat nase, naboldoh sai ti pa hi kaphondoh nom e na. Henge kipa min, anja in sei banga chu, nangma kiphonna nahin sei a chun, gospel melody kiti khat nahin phah in na hepa. Hiche chu hoilai lai nakimanchah uva, iti na nakimanchah ti chomkhat hin sei in ti. Gospel melody ho hi, atamjo hi Kol lah, Meitei lah kiman u. Assam, Nagaland, tia jong kache uva. Kol la ho, Nepali la ho jong kasah thei u. Alam jong kathep hi chu, kabol thei lai tah, alam jong thep ma kathep. Alam jong open tah a. Chule, houbung mi sunga khangthah hon tahi min hou la ngen asah tahi. Love song ngen asah u le, love song khel a chu ipi bol dam ti chu ahile, la thah thah kaloi hon jong bol a, ken jong kabol a. Chu chu houbung a kache uva kahil. Chu kasah sah. Hita chu kahung kimanchah peh u chu. Chule, chuchu jong chu hilou a. Meitei la, Meitei gam a jong, Phaidung a, Sugnu dung a, hoilai lai jong kakiman uva. Meitei la pao a kasah uva. Chule Assam langa jong, Mohor kiti Assam langa, ikhat Songpijang dunga jong, kol la kasah uva, evangelist ho, missionary ho, Nepali missionary hon thu asei uva, keiho chu lasa kapan a. Iga lam a hile, langa, lang kona lou khoi ho jong chu, ala chu mai ga la, hung jeng ve ta. Tui lu jong um hai chu la. Alung lu na chun, kol la jong chu, Nepali la jong kasah thei chu. An le, henge, Nepali la khat hi na. Nani sa le tua na geldoh um le, chomcha in sei ti mo. Au Jesu, lou malai bachao, papiko, tumhari adima. Sansareko sagareko hibaju male, sansareko sagareko hibaju male. Dukho dalda buji he ko dunia wale. Au Jesu, lou malai bachao, papiko, tumhari adima. Acha. Hichu ipi kisei nam he pa? Ipi kisei nam a chu? Hung un au Jesu na, hung un. Na chonset pou ki hung nga uvin. Lou malai bachao. Na thu kisei hi nga jun. Ti chu. Chu. Ta iga la ma, ma iga la le. Kol u hol jeng na, Pathen natoh jong di na. Ga lam kit na le hung lam hu. Acho tam, tam jo chen. Ahile hepa tu hin na, Pathen na nahin toh a pat na, tuchan gei nahin khoa hi na. Na sumil thei lou ipi ham na, na kipana pen ipi ham ti hi sei le chun itobang na sei le na. Ta ka sumil thei lou ka kipana pen chu ahile. Pathen lhagao vin hin pui na. Hin pui a. Ka lung le ka ngaitona a jong Pathen lhagao vin vantil te toh lhakhom banga eigel a. Alim hon Zion la ati. Zion la ati jong khu. Van Pathen in, in donbut vantil te jong. Kilhakhom tabanga khu hin khu kan man pa, ka kipana pen ta tu gei a hi. Pathen in. Hiche chu eivo ma na. Chu ka kipana pen ta. Henge kipa me, tuna hi ipa dinmun ahilou le ipa umchan hi vet ti ngai le hin. Langkhat a igel a le, lhaset jong umin, langkhat a ivet jong le, lainat aumin. Hichan geiya Pathen in ahin pui a, genthei tah a hinkho mang jing jong le, Pathen lhagao vin avil jing a, aumpi jing pa, ka kipana pen ahi ti pa hi tuna khangthah te, ahilou Christian hinkho a dinga, hiche bou hi ilem lou hi ti le, lem na hepa na. Hichu hin tin na hepa, tu hin abana hin. Tua hi, chalai nomna hi khomin ipi ham a? Songsibo. Songsibo na. Ahile, kanu hi aumlouna iti kum hitam, ahilou le, ipi ti dammo a thi ham? Ama hi adammo na hile diabetes nei ana. Diabetes hung sang a, diabetes a kona chu kijen doh jou talou. Hung thi chu. Aman, kei hi ka dam pon. Chule kei hi ka hin sol lou ding. Ahivangin nang natoh ding atam a, tam ahi. Pathen na natoh ding atam in. Chule i do ding ho hi. Kei numei in ka do jou lou ding. Kei hin nang thi le chun. Ati a. Taona ka lu chunga khol nga ma, ei taopi chule. Ka via ka pau hi. Atoh ding atam a, tam bula hi. Ati a. Taona imanpi ta. Gelna jong kum 40 ka hung chen. Chua, Thingkangphai a ka hung chen kit. Thingkangphai a ka hung chen a jong, Sunday school lam le houbung chairman eipuhsah uva. Songsibo a jong hi, Songsibo a houin na ka hung kai, Songsibo a ka hung kai cha jong hi phatah a, lamkai ten Sunday school superintendent na eikoi uva. Ka na hoilou phat na hi, ka dammo ma ka khup mo ma nat le. Ja hi superintendent na chu eikoi uva, amin na chu eikoi uva. Eiman lou ta. Acha, acha. Chu chu an den den, na thipi de. Hung lou. Nge, hepa, na thusei a kona hi na. Ka vet teng ahile, Pathen in mihem hi, leiset a hi, nei le gou tamtah nei dinga eisem ahipon na. Ahinla, hiche leiset hi nopna gam ahipon na. Gentheina gam ahi ti hechen joh dinga hi Pathen in mi hi amanchah ji hintam ti hi ka gelna kum jong sin na. Ale tuhin achaina pen ahin na hepa. Ka nu chu min ipi ham a? Hatvei. Hatvei na. Tu ijat na nei tam? Tu thum ka nei. Numei jat pasal jat ham? Numei khat le pasal ni ka nei. Oh. Ahile, na tupa min chu ipi ti na sa? Ka tupa min chu Lamgunlen. Oh, Lamgunlen na. Kigun hi jong le. Kigun hi jong le. Lamgunlen ka ga ti le. Loi khat chun ei japi thim tet tut loi. Oh. Lamgunlen ka ga sa cha len pa che. Class 3 lang asim ta. Ahile hepa tuhin na. Christian hinkhoa tuna hi khangthah te ho na. Nang hinkhoa kona chu khangthah hung khanglen ding. Khangthah ho Christa lama, Christa mina toh ding tamtah nei ho hi. Nang hinkhoa kona tilkhouna na nei thei am na. Tilkhouna na nei nom le na hin tilkhou in lang na. Chule tunia ka hung pau hi Golui Muchi kiti hi in na. Hiche a nang hi, na la sim ho a kona hi Pa Thangkhosei na. Ama in nang chu nan phone le le a i kija met hi in na. Man tamtah hi. Hiche ho tabang ho hi sum le pai kicha jou lou hi na. Hichun tua hi na hinkho chesa a kona Pathen na na hin tua na lungthim a kipana na nei pa hi khangthah te ho koma na tua Christian ho koma hin chomcha jong le, ipi ham thumopna hin nei le chun na. Kipa min ti o. Pathen het hi chihna bul ahi kiti bang. Kei mi lhasam pen hi jong leng. Pathen in hin pui dan khangthah te ta jong kana sei in. Pathen na sumil lou ding u ahi. Keiho jong hi Pathen in hin man uva. Pathen na ka kipe ji Pathen in man u hin ho jong. Phatecha na hinkho thah sem diu. Tulai ja ju neh, sa neh, ahilou le ipi khamthei kibol ho jong hi, na bol lou diu hi, kati a, counseling ho jong ka bol ji chu kin, counseling ka bol mi lunghel jong um tho a chu. Henge, tunia hi, i pau hi kum 85 kiti hi, ei dung ahilou le, tunia mi tamtah hi kum 80 ti ho hi kihoupi thei lou ahi tan na. Tunia Pathen in vang hi ama hi kidang tah in amangcha ahi ti hi ka mu in na. Ama jal in Pathen i thangvah uvin. Tua hi la in a na chen a hi na. Tu na dinmun pa hi na lunglhai hinam? Ka lunglhai na chu, ka lunglhai chu. La in tha ka kisa lai a. Ka ga chen hi na. A khu langa ka chen lang khu lampi nom hi in tin. Ka vel a ho, a gam nei te ma khun, a gam a ju chai pha na va, lampi um ta lou, lampi um lou pha na, i langa hi ka hung kithon doh. Tavang lampi langa jong um a, tlai jong ka sem jou lai. Tlai jong lampi um a. Ta chang la doh te na ka sem lampi, lampi ngen. Ta langa lampi um lou. Oh, ho, ho. Henge hepa kipa mi tunia na. Na min hi ana kija a, chukit teng le, na la sem na ana kisa sa jing a. Tuna tah mel a kimu pa hi na. Kei jong ka kipah lheh jing in na. Hichun Golui Muchi in na chunga kipa thu sangtah ka hin phong in. Hichun Pathen in dama kimuto sah a, kihoukhom thei a i koi jin Pathen in thangvah in na. Hichun Golui Muchi a kon in lim kipana salam bol ka pen na. Pa damsel in. Henge tunia i pau i kihoupi pau hi, ama kona jildoh thei tamtah um e. Chukit teng le seidoh thei hi jong le ahinkho ama dinmun a kona hi, eima lungthim a hi kigel a, ama kona hi kitilkhouna thei tamtah um e ti pa hi tuni in hiche ave ho jouse koma hin kitilkhouna thu i seinom in ahi. Tunin vannoi leiset a hin deikip lalna gam hi in, sana dangka tamtah kinei jong le, hiche hi lungmong thei kihi pon. Ahinla, Pathen neite kiti vang hi, genthei nikho hen lang, hahsat nikho hen lang, nopsat nikho hi jong le hin, hiche jouse hi achamkim e tin lungthim anei thei e ti pa hi pa kona kona chu chomcha achaina langa kahin seisao be hin tin, tunia hiche Golui Muchi apat apat achaina chan hin ve ho jouse Pathen in phatthei boh in tin, akit episode isem uva ikimuto kit kahse uvin, iumna kom cheh uva Pathen in damna eipeh tauhen, kakipah e.